Karbi ajutang jubat lun tomo laan sosei ke pacan ponji pura aningkan wang tami Havar Karbi Riso Nimso Rong amai padopon bomsi pining an Ingdeng thongkep nang pleng tanglo. Ingdeng thongkep Havar Karbi Riso Nimso Rong ningarong chipi pen Karbi Anglong arlo Prekjam adim along ta aliralon pen ketalon ponji aphan pangcheng pontanglo. Lason si Ingdeng hempu mukrang pathu aklamalong ke padopon pini aprangsi Karbi Cultural Society Ingdeng aro amai phu babu rong pi pen kesias alama inthor ponsi mai pangcheng ponlo. La pende rapi kachikimo angdeng claim ponlo. Pining Ingdeng thongkep Havar Karbi Riso Nimso Rong hempu mukrang pathu aklamalong kachetong reception committee amai phu singterang pen kepachini dun kaddo kawe Karbi jutang asong nerkep ansi chetong ponlo. Labangso amai along Karbi Anglong Tenmas Council EM Rina terang pi chetong dunsi Ingdeng thongkep Havar Karbi Riso Nimso Rong along kachipate ponji aphan hongjai ingpu bipontekang lapen pinap niphai ke thomani Karbi Anglong Tenmas Council CM Dr. Tuliram Rong hangsitame Ingdeng an nanghumri ji puta pachini tekang thu pinap korkai bagi hureng beng kor ladak Karbi Anglong Tenmas Council ini to kado we jinmonai ini kitnai hai Dr. Tuliram Rong hangsar pinabang ini dan allo batang dunji MP Horansin desa lapen MLA Tuhan sebenang dunji yang bisa kita itu pinabang lapen ini Ingdeng thongkep dari Nimso ngaji sua cepatnya long sami atau gawe hal sami dan juga terjun korting penahanan sami alang itu jelas. Lason thak si borjan kesias atum cepatir piponsi Ingdeng thongkep Havar Karbi Riso Nimso Rong pining aningkan abaha balijan pathu aklamalong chingponlo. Bhomkuru ani gangsam porphai trok apor pen tirikam amai phu binod kathar pen kachepahem phu pon lapen borjan kesias amai phu janasing teron kacherabdun pen Ingdeng thongkep Havar Karbi Riso Nimso Rong kecheng ponji aphan aluhi sarpo arideng pensi ingpu ponlo. Sayang dengi klaim tu lasi manis kisu gelang hem mani ke me gelang tu mani ki tun gedang tu mani ke kipir kita kibu keleng kisoi ke dan an sidai mil do nang cerab non tu mata nilu tu so hem tami ingpu pon ko lasi la sokang pu tu man tami la so akit he adi akit ding tu marne ting su phapor lasi akit he ke ding dum da la sokang pu yu bhan ta non an nilu tu ma cha tai long hek pon long lo halang litum nang le bom lo pe nilu tum tami deng pon bom lapen la so ru tum ta alang tu mi thang asayang dengan ke mi thang kam ki klem si du di sang si song si non thek long lo halapu nijang Karbi Anglong hamren rong sopi hamren habe dengja pathu aklamalong Havar Karbi Riso Nimso Rong ketalon pon pangcheng ponlo bangso long rong khang emisi long bison beche tong dunsi ingpu ponlo Havar Karbi Riso Nimso Rong pining surinira ingkorahini Ingdeng thongkep kepleng ada hamren habe dengja pathu aklamalong mate Indoor Stadium lada kiki malong elito non lang pononang lapen ada kopipi asayang deng ponjima alir alon kipi koan ma elitum arlo dampen elitum lang pononang lapen nili nang tumapan kachuning rijia pangke lada dongka mukam kheroni lapen chinthong lapen along kaprek Ingdeng pen ketalon an sitame ahir jume pidundo lapen nang litum sitame apordo pulotangte lada kewang pen angkelang dunjia pan nang litum apan chuning rilo lasinon arlo langdam sinang non kesias pen lada katiri piatum pen kopi pia sai deng ponma alira lon kipi koson ma ilitum arlo lutpen ilitum langdam sinang non lada lang pon sinang lake derang pulotangte karbiatum ke akenang sot lake ha ko ube ko an penende ha phi phua akai pen sitame derang pulotang te lake gopri ote koso alapen phagleng thero lakadu keve ki hung lapen so thasi hutur do an pen same kacherai je phan arad phan kacherai je phan kelang char adim lo hala derang hano lasi News report Karbi Anglong live